Aha, aha. Ja by som dával z druhej strany najprv dole. Už to Počuješ? povie, už to ide. No Janka, ukáž sa s tým. A kam si to dáš? No. Tak to vidie, kam si to ona schová. Daj to radšej pod stôl. Tak o čom bola reč? A teraz si od pavučiny. Ty pšoviny. A jak to uvrlí som sa. Chodok, ička. Kým prídeš domov, stratíš to dvakrát. Ty pšoviny. Dobrá, pán. Chod do piče. Kurva. Kiko.